Nihin MCC Melbourne Chin Church kan i lawmhnak ni Pathian sin thluachuah kan relnak ni ah Pathian bia thazaang hmunkhat tein i lak tu si ti ka zumhmi hmun thum ah si lai i a hmun khatnak kha ṭahnak hla ṭahnak hla a ngan pathum relnak 27 41 tiang kha kan rel hna lai. Baibal a kenmi nan um si ahcun star number 918 Baibal cahlun chung khan 918 a si lai. Kan rel hna lai. Bawipa nih a thlauhmi thil cu aho nih dah tuah siseh tiah nawl a pek khawh lai? A chia siseh, a ṭha siseh, Cungnung Bik kaa chungin a chuakmi an si lo maw? Zeicahdah minung a thi khomi minung nih hin a phunzai lai? Kannih nih kan lam kha zoh ṭhan hna u sih law hneksak hna u sih law Bawipa sinah kir ṭhan u sih. Kannih nih kan kut lawng kha si loin kan lungtuh kha vancung Pathian sinah hler u sih. Kan lungtuh kha vancung Pathian sinah hler u sih. Habakkuk, Profet Habakkuk, a ngan pathum, relnak 17 18, catlang number 1051. 50 in 51 aa pehmi si lai. Baibal cahlun chungah kan rel hna lai. Theipi kung cu par loin mitsur ruang zongah a thei um hna hna hmanhseh, olive thing cu tlai loin lo chung zongah tirawl zeihmanh chuak loin um hmanhseh, Kawm chung saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hna hmanh hna seh law Bawipa ah cun ka lawm ṭhiamṭhiam ko lai i a ka khamhtu Pathian cu ka lawmh ṭhiamṭhiam ko lai. Bawipa Pathian cu ka ṭhawnnak hram a si. A donghnak ah rel ṭhan ka duhmi Paul nih Filipi ca kuatmi Filipi ngan pali relnak pahra in 13 kan rel hna lai. 12 tiang kha kan rel hna lai. Ka zawn nan ka ruahnak kha ka hun parte ka hun parter ṭhan caah Bawipa chungah hin kaa lawm hringhran. Ka zawn nan ka ruah kha nan ka ngol ka ti duhnak a si lo. Langhternak caan nan rak ngeih lo ca lawnglawng ah khan a rak si. Cun cu pinah an ka hram ko lo ti ruahnak ka ngeih caah hihi ka chimmi a si lo. Zeicahtiah ka ngeihmi paoh ah lungsi tein um ding kha ka thiam cang. Ka ngeihmi paoh ah lungsi tein um kha ka thiam cang. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a ngei a luat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngei ah siseh, tlawm tuk ka ngei ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. A bia ka zate cah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ni hi lunglawmh awk ngaingai si. Kan i pum tawn bantuk a si lo. Zanlei pi kan i pum, nikhua chia. Nihin zingka ah ka lung ah chuak ngaimi cu kan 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 nau nu nungak Mang Thluai he kan i chawn i a Thluai nih pastor kan lei cu khua mui tuk vei pum lo ah a ṭha lai tiah kan ruah ti. Ziah nihin cu Thanksgiving Day si. Pathian sinah lawmhnak kan chim ni si. Nikhua chia dih pumh lo, nikhua chia dih Pathian thangṭhat lo i nikhua a ṭhat lawngah thangṭhat cu a si kho hnga maw tiah ka ti. Chim duhmi cu nihin ah A ka chim sawh bia si amah zong kha tein thuhlang an ron piak i chim ka duhmi cu Khrihfa zumtu kan nunnak ah hin a chini ya in thil sining hoih in Pathian kan zumh a si lo i Pathian kan biak a si lo i nini zong ah hi bantukin kum khat chung pumpuluk zeitluk in Pathian kan caah a ṭhat i zeitluk in Pathian nih a kan dawt i nunnak a kan pek i damnak a kan pek i Salm 23 in thluachuah na kan pekmi hrai cu a liam in a liam tiah ti bantukin ninih MCC hi Pathian bia chungah minung menmen a simi zeidah a si zawn na ruai na kar na tet Pathian nih zeitluk in a kan dawh kan dawt. Ni ni kan pale nih an piahmi kha kanmah thil ti khawhnak pakhat hmanh Bawipa lamhruainak Pathian ṭhawnnak thil ti khawhnak ruangah a si caah hin ni ni ah Pathian cu thangṭhat lo awk a ṭha hrimhrim lo timi kha ni ni ah hin kan nunnak ah a lang hrimhrim ko. Ni zongah zeidah Pathian bia, Pathian sin a lawmhnak chim ni ah hin kan nunnak a ruat a si ti kha ka duh i, i kaa timh ning ahcun suimilam a donghnak si sapasai cu thawngṭha chim a tawi pa an ti sau deuh tuah seh tiah ka ti natein Mah ni ah nubu pumh ṭhan ding si hoi. Mah tikah khan tuaktan pah hau. Cucaah cun tawi khawh chungin Pathian bia ruah kan i zuam hna lai i ni ah Pathian thluachuah kan rel pah hin Pathian thluachuah kan rel pah ko kan tin kan vuivai sual maw ti kha ruat ta ka duh. Cucu vuivai pa ah maw thluachuah kan rel? Khate kha ni kan nunnak ah i ruah ding ah ka duhmi a si. I kan fale kan nau vuivai hi an theih lo sual ah Mirang holh ahcun complain, complaining or thanksgiving. Complain ma kan tuah deuh silole thanksgiving maw Pathian kan pek ti kha vun chim ka duhmi a si. Minung kan nunnak kokek kan nature kan tabawa sining ah hin Pathian nih a kan sermi hrimhrim ah phunzai a huammi minung kan um. Kan nu le zong kha kanmah nih kan in theih lo hmanh ah nan pale nih in theih ko lai. Zai huam deuhmi, tlawhciar deuh huammi kha. Kan pale zong pa kan si ko nain nu bantukin innchungkhur kha a tlokciar ngaimi, vuivai a huam ngaimi pa zong kan um kho men. Cucu minung Pathian nih a rak kan ser hrimhrim i hin biza mu nature tabawa hrimhrim a ngeimi minung phun kan si. Sihmanhsehlaw ni caan i Pathian nih kannih kan nunnak a Fapa Jesuh Khrih in zeitluk in a kan dawt i vel ka in a kan thlen hnu ah khan cun kha tabawa kan ngeimi kanmah i nature kan biza a simi kha Jesuh Khrih nunnak chungin kan thlen awkah a herh cang timi kha nini ah chim ka duh. Zeitik hmanh ah a vuivaimi minung kan nunnak ah kan muah ci nan hmuh mu i lungsinak kan neih lo a si si ahcun aa lawm khomi, aa nuam khomi, Pathian a thangṭhatmi kan si hrimhrim lai lo timi kha keimah nih ka hmuh khawhmi a si. Cu lawng si loin ni ni caan ah taksa in kan nunnak ah taksa in kan nunnak ah raifanh zawtnak, pawpi zawtnak, a dangdang zawtnak kan ngei na loin vuivai kan nunnak kan um si cun zawka zawtnak pakhat a ngeimi bantuk kan si. Kan nunnak ah kan ṭem ṭawn i zei bantuk in thluachuah vanluh kan nunnak in a tlun ko hmanh ah kan tonmi thil ah khan i lungsinak satisfaction cinan hmuh pakhat hmanh kan ngei kho lo. Kan khua hin kanmah he aa hlat lo ngaimi, kei he naih ngaimi pakhat ka pa tiah ka ti khawhmi si. Cucu um i Ka hmet ka nawn in nin ni tiang hika ka rat hlan tikah a nunnak ka zoh lengmang tikah a vaivuam hnga maw timi kha ka ruat. Cucu zeidang kong hmanh si loin lo a thlo i rian a ṭuan tuk i rawl kha tam taktak ngei. Rawl a ngeih ning hi kum fate a kum voi ṭha Pathian zaangfah in sihmanhsehlaw a vuivai peng. Hawi nih na lo cu ṭin zakhat na ngei lai ti. Ah, ka ngei lai lo. Ṭin 50 man ka la kho hnga maw? Ti rumro khin khua a sa i i facang cu hle tik taktak ah khan lak tik taktak ah khan anih cu mi hakkau mi vuivai a si tikah hawi nih pung li in pi khat tiah kan ti, ṭin li in pi khat kan timi kha ṭin nga pi khat a ser i a ngeih ding zat kha a ngei taktak lo. A vui vai. Cu si cun a nunnak zong ka zoh tikah ni muisam i lawmhnak mui kha a keng. Cucu ka pa ka ti. Nai nuam hnga maw nangmah kaan zoh tik hin ti kha chim ka duhmi cu nihin ni ah zeitluk na Pathian nih thluachuah a kan pek, zeitluk in a kan nunnak ah Pathian nih lam ṭha a kan hruai na tein kan nunnak ah a vuivaimi, a tlok ciami, nunnak ah ai lungsi lomi kan si sual cun kan biakmi kan Pathian kan cungah ai lawm hnga maw timi kha nihin ah ruah ka duhmi a si. Israel miphun hi Pathian nih a thim taktak hna. A dawt zong a dawt taktak hna. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak an zulh lo tikah sal ah an tang i kha saltannak chungin Moses le Aaron nih Egypt in Kanaan ram i an kalpi tikah a kalpi hna tikah Pathian Israel mi sinah ai phuan bantukin zeitik hmanh aa phuang ti lai lo tiah Baibal thiam tampi. Pathian Israel miphun a phuan ning cu supernatural power tabau a simi thil minung ruah khawh lo khuaruahhar thil in an nunnak chungah Pathian nih a phuan. Cucu Egypt ram in Israel ram i an kal lio ah a cang kho lomi nika hna kha a dirter. An ti a hal, an rawl a ṭam, vancung ah changreu a tla. Cutluk i Pathian nih a dawt. Lungpi chungah ti a chuahter. Sihmanhsehlaw Israel miphun an vuivai. Israel miphun an zai. Number 11 pakhat kan zoh tikah Israel mi hna nih Bawipa sin i an retheih, an sifahnak, an zainak kha Pathian nih a thei i vancung in mei tompi kha a tlak tikah Israel miphun i an riahbuk a simi kha a ki tiang kha a kangh dih hna. Voi tampi Lai miphun kan nunnak ah zeitluk dah Pathian nih a kan dawt. Pathian Israel miphun a hruai hna i thil a cang kho lomi a can bantukin kan Lai miphun hna kan khua kan ram kan umnak in Malaysia maw India maw khoika in maw Pathian hi a kan hruai. Na fimnak a si lo, ka fimnak a si lo. Ka thil ti khawhnak, ka ngeihnak, na ngeihnak a si lo i Pathian nih Israel miphun a cawi hna bantukin kan i Lai miphun a kan cawi i hika duhdim nunnak ram a kan chiah tikah kan vuivai sual maw? Silole Pathian sinah lawmhnak taktak hi kan chim ko maw timi kha nihin ah chim ka duh. Ṭahnak hla khan minung minung menmen a simi nih hin zeitindah a zai lai? Bawipa sin tu ah khan kan nunnak kiar u selaw. Bawipa sin tu kan lawmhnak chim deuh tuah usih ti kha ṭahnak kha Jeremiah nih a chimmi kan si. I ka nunnak ah ka philh khawh lomi ka ruah chungah pakhat hika vei voi khat ka chim cang rua te ka ruah natein vun nolh ṭhan ka duhmi cu 1998 ah khan September ni sarih in October ni 15 tiang Hakha thong ah ka tla. I kha thong ka tlak tikah ka lung a fak tuk. Ka lung a phami cu a pakhatnak ah hruaitu Khrihfa hruaitu upa pawl complain ka tuah. Zei ruangah tiah biahalnak an cungah ka langhter. A pahnihnak ah ka tuahmi hna cu ralkap an tlaimi pawl ka tuah hna. Zei ruangah dah masi masai na ti lai cu ai pattat lomi kanmah he ai sai lomi zei ruang dah kan tlaih? Ralkap pawl complain ka tuah hna. A pathumnak ah Pathian ka tuah rih. Zeicahtiah cun kanmah sipuai ca si loin kanmah ca ṭhatnak si loin e tiah kharsaro saknak ca ti i fur a tla cang lai i thingphor kan bawm ko tiah biaknak lei upa nih bawmh a kan hal tikah si ko lo cu tiah pu nih motor va mawng va bawm ka phorh piak hna ka ti. Kan phorh piak lam kan phak ah kan tlaih tikah thong cu kan tla. Thong chungah cun vanchiat ah siangngakchia pawl an tong chin lio kha ralkap pawl nih an tlaih lio bik a si. 1990 kum riat. Thong kan tlaknak chungah khan a khanmi te minung 15 20 kan si peng. Thlalangawng kha thli pit cikcek in an khar dih. Zeihmanh thliciang kan dawp lo. Kha tik khan kha khan zungput kan ei, kan ding, kan it. A ti ti awk he ṭha lo. Mah cun complain fak piin Pathian sin tiang a Sihmanhsehlaw Pathian kan caah ṭhatnak hi zarkhat kum hnu ah ka pa nih Baibal ca a rak ka rauh takmi a phawm ti lomi kai put i kha chung te ah khan Pathian bia chimnak Pathian nih caan ṭha a ka pek. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu pa cun Pathian hla kan sa. Kawl hla zong an um i Lai hla in Kawl kan sakmi Kawl hla in ka leh i ka chim hna. Thongtami pawl kha zan ṭim an rak rat tikah ka luka te khan cun an au an khuang zuri pawl an si. Kha thong kan thong chungah khan bawi an um, kan khong song an um i an i lak an vel hna. Hngakchia hna tiah an ti hna i ka zoh kho hna lo, ka va run kan hna i kha keimah nih ka ṭhing lai ka ti hna i ka ti khan ni 38 chung kan um. Ni 38 hnu ah thonginn ka chuak. Thonginn ka chuak i Philippine ka phan. Philippine in hika hi ka phan tikah maw Bawipa zeitluk in dah ka rak sual, zeitluk in dah ka rak palh, ngaihchih lei nak a ṭha ti lo. Bawipa zeitluk in dah complain ka rak tuah. Biaknak upa hna complain ka rak tuah. A kan tlaitu ralkap hna kha complain ka rak tuah hna. Ka vuivai, ka zai. Sihmanhsehlaw zeitluk in dah Bawipa nih kan hngalh lo lio caan ah lam ṭha kan hruai. Zeitluk dah Pathian nih kan hngalh lo lio caan ah lam ṭha kan hruai. Dawt tlak lo a kan dawt. Cawisan awk tlak lo a kan cawisan. Thluachuah pe awk tlak lo thluachuah tampi a rak kan pek. Nini na nunnak ka nunnak i check tu usih law. Voi zeizat dah Pathian sinah lawmhnak bia na chim i voi zeizat dah zeizat dah ni chung khuakha kan chung khuakha ah kan vuivai. Nihin kha Mara kan unau sinah khan kanmah zanlei pumh a si caah zingka tu i pum ko si tiah ka ti i an caan kha rak lawng i anmah sinah thawngṭha ka chim. Ka rak ṭin i ka nu le ka fa pawl kha ka nu le ka fa pawl kha mah ka rak ṭin te lai ready te nan rak um lai tiah bia ka cah ta hna. I ka ṭin i ka phak hlan ah khua ka ruat chung. Cu khua ka ruatmi cu tuni phung ka chim hnga dingmi hi lawmhnak bia maw complain maw ti kha ka chim ding si tikah a ṭha lai lo ti kha ka ruat cia. An rak zeihmanh an sin a rak ti rih lo. Zai ka duh. Complain tuah ka duh i nihin ni bak ah khin va zai ning law hika i thawngṭha chim ding kha chim lo man ṭha deuh ti kha ka ruat. Zai lo tein ka duh tukmi kaa sum. Chim ka duhmi cu nihin ni caan ah hin taksa i a nungmi minung Adam le Evi hrinmi kan si ahcun kan duh ko lai. Zai le phun kan duh ko lai, lawmhnak kan chim khawh caan a tlawm ko lai. Sihmanhsehlaw zeitluk in Pathian nih a kan dawt, a Fapa Jesuh Khrih dah kan nun a kan thlen cang cu. Kanmah biza, kanmah nichiat tabawa nunnak i kan nun peng a si ko cun lawmhnak chim kha a on lomi si. Hlawhtlinnak tampi kan hmuh zongah kan i lawm kho lai. Kan lam a tluan zongah kan i lawm kho lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian he kan nunnak kan i pek si si ahcun Paul a nunnak zoh ko usih. Lamkaltu 16 a chung rel u sih. Cun Filipi 4 pahra in 12 chung 13 chung kan rel tikah Paul hi Filipi thong chung um lio ah zeitluk in dah thong chung i kan um lio kha Malaysia nan um lio zong kha ai nuam taktak mi ka um ti cun nan kut hler hmanh u nan um kei zong Hakha thong ka um lio tuk i ka upa nih zeiti awk hngal lo na ka timi cu Kawi sai ka dawh pasal na tling pasal si ahcun thongtlak phung sia ka ti an lih ko lai pasal nih thongtlak ti cu thongtla mi cu sual tla pei tlak si ko ti kha kaan nem kho hrimhrim lo sihmanhsehlaw Paul a nunnak ah Jesuh Khrih a nunnak aa pe cang tikah khan harnak a inmi chungah khan aa lawm. Filipi thong i um tikah aa lawm i Filipi sin ca kuatmi chungah cun zeitluk i harnak ka ton ko hmanh ah hnangam tein um kha ka thiam. Herpau in zeidah a lawh timi kha ka hngalh i a hleinuam tampi ngei zong kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Ka si a fa siah tlawm tuk ka ngei le tam tuk ka ngei siseh Khrih nih a ka pekmi thawngin a nunzia ka thiam i ṭhawnnak ka pekmi thawng zeizong vialte kha ka ton khawh. Cucu Paul a nunnak a si. Khrihfa nu nih harnak cu kan hlawh a tlin lo zongah Pathian thangṭhat kha si. Sihmanhsehlaw mi MCC zumtu dawtmi u le nau hna, zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt i thluachuah vanduh tampi a kan pek i fanu le fapa pa 28 kum khat chungah kan pek. Phaisa sui chawlawn ting nga leng Pathian nih kan chuah. Ni ni caan ah harnak a tammi a zawfakmi kan um ko natein in khawh ngai lo, tuar khawh ngaingai loin Pathian a kan sian lomi zeitluk in Pathian kan caah ṭhat. Bawipa dawtnak a rel thiammi si zuam ko usih. Nunnak timi cu thluachuah rel kan thiam lo a si ahcun kan nunnak kha sullam a ngei lo. Bawipa sinah ai lawm thiammi na si ahcun na nunnak a nunnak ah aa lawm zungzalmi na si. Kan si a fah kha poi lo, kan rum zong a poi lo. Tampi kan hmuh zong a poi, tlawmte kan neih zong ah a poi lo. Sihmanhsehlaw thluachuah rel a thiammi na si lo, ka si lo a si si ahcun zeitik hmanh ah kan nunnak ah lawmhnak taktak hi um kho lo. Habakkuk Profet Habakkuk a nunnak zohtu a si. Kha lio caan ah khan BC zaruk hrawng i Israel miphun hna Babylon sal i an tan lio i zeite hmanh an nunnak chung i a tan lo lio a si. Ruahchannak pakhat hmanh an neih lo lio caan ah a rak si. Sihmanhsehlaw Pathian bia Habakkuk chungin a ra i Israel miphun kha thazaang va pe hna. Olive thing cu tlai loin lo chungah tirawl zeihmanh chuak hna hmanhseh, kawr chungah saṭil um loin lo chung zongah saṭil run zeihmanh um hna hmanhseh, mitsur ruang zong in thei zeihmanh tlai hna hmanhseh, Bawipa cun kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Ni ni hi tluk MCC Khrihfabu Pathian nih thlua kan chuahmi hi kan sining tluk in Bawipa kan thangṭhat maw? Pathian sinah kan i lawm kho maw? Kan innchungkhar khar ah kan nupi sinah kan vuivai maw? Kan val sinah kan vuivai maw? Kan rianṭuannak ah tah kan boss le an ṭha lo tuk, rian a kan nek tuk, kan siangkainak ah tah kan siate hi homework tam tuk a kan pek. Kan Khrihfabu chungah tah Pathian rianṭuan cu a har tuk. Kan zai sual maw? Bawipa dawtnak a rel i lawmhnak bia tu a chim chin lengmang. Khrihfa labu atu kan sakmi 354 ah khan ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah ti. A donghnak a verse te kha ka duh tuk i khuadawm le nitlang vawlei ca ṭhat bang minung ṭhatnak caan khuadawm le hat caan um lo aw. Pathian nih keimah lei ah ṭhang hna seh ti a kan duh caan ah hin taksa in ṭhawng hna seh, thinlung in i nuam hna seh, thlarau lei thazaang ṭhawng hna seh ti a kan duh caan ah hin khuadawm hna hi kan sinah a ra caan um dakaw. Sihmanhsehlaw zei thil paoh kan ton ah Bawipa sinah lawmhnak a chim thiamtu si peng ding kha nihin ni ah Pathian nih a kan duhpiakmi a si ko rua ti kha nihin ni ah chim ka duh. Tawi te thla kan cam ta lai. A kan dawtu thluachuah van duh kan thlai nunnak a liamter i a kan petu kan biakmi kan Pathian MCC na Khrihfabu na kan dawtnak cungah thluachuah van duh tampi na kan peknak cungah kan i lawm. Hmailei kan nunnak hin kum khat hnu kum khat na thluachuah a rel thiam i nangmah sinah lawmh a thiam chim thiamtu kan si khawhnak dingah na thawngṭha kanmah minung chimrel phuan ni tlamtling lo ni chungin nangmah na duh ning in thlua kan chuahpiak ko tiin na fa Jesuh Khrih min lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian kan zate sa Bawipa nih ṭha mi cu thlua kan chuahpiak ko seh. Kan lawm.